dalamnya. Iyami ko ipake ni mallagaini tello, sia mappangewanni magani, harang. Meka mitai matu nulle geppereng. Magi je wasengnge ni allagai, na idi mokko mati kampong tajaji, idi matorrang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Kiro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu. Padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi iya ko talengngi tello maulu ciddi maladde naporennu. Itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tetap mulia. Hajar Aswad, makkedaki mulia. Itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad de namulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawapa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu de namulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko pura de ubauko. Napodangi metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda jakkamma naseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladde naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakin okki naraka Nabitta namo to, ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikin na langsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu